Karena bacaan Al-Quran dalam salat itu lebih menyentuh adanya. Orang kalau bacaan dalam salat itu lancar, itu berarti luar biasa kelancarannya. Kalau orang bisa menikmati dalam salat, itu luar biasa kenikmatannya. Kalau dia mendapatkan pahala di luar salat, luar biasa pahala dalam salat. Bahkan Imam Al-Ghazali mengatakan, Orang yang membaca Al-Quran di luar salat bila bacaannya tanpa wudu itu nilainya 10 pahalanya. Bila membacanya dengan berwudu nilainya 25 pahalanya satu huruf. Bila dia baca dalam solat pahalanya 50. 50 per huruf. Alif lam mim. Pahalanya 150. Zalikal kitabu la raib fihi tidak sanggup kita hitung berapa pahalanya. Maka Nabi sangat menikmati bacaan dalam solat itu. Sama orang yang membacanya, orang yang mendengarnya. Maka kita sangat menikmati bila dibacakan ayat-ayat yang panjang dalam solat. Kita akan menuai pahala dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi jamaah rahmatullah Allah kenikmatan yang hanya dinikmati oleh orang-orang yang dapat menikmatinya. Karena ada nikmat dan nikmat tidak semua orang bisa menikmatinya. Ya. Jadi zaman rahmati Allah Subhanahu wa taala. ini poinnya. Yang filosofi yang ketiga bahawa zaman rahmati Allah. Cobalah kita lihat dalam salat itu. Tadi kan qiyam. Sekarang Nabi kalau sujud sebagaimana kami katakan tadi, Nabi sujud itu lama sekali bangunnya. Sujud lama sekali. Nabi mengatakan aqrabu ma yakunu al-'abdu 'inda rabbih wa huwa sajid. Yang paling dekat hamba dengan Sang Pencipta ketika dia sedang sujud. jadi oleh kerana itu jemaah dirahmatillah kan kalau kita sujud terasa nikmat. Nikmat itu terasa kita. Maka semakin lama sujud semakin ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan, kesehatan semua ada dalam sujud kita malah ada mengatakan orang yang banyak sujudnya banyak sehatnya sehat spiritualnya sehat akalnya karena darah mengalir sangat banyak ke kepalanya oksigen demikian halnya menjadi orang yang sehat orang yang segar dalam hidup rupanya di balik perintah ibadah ada makna muamalah ada makna sihah yang barangkali tidak banyak orang yang mentadaburinya jadi oleh karena itu zaman rahmatullah ini kita kelihatan sehat-sehat ini mungkin karena banyak sujud juga dan lama sujud kita. Maka Nabi mengatakan Fas Al masyidah. Maka mohonlah kepada Allah apa saja. Apa yang kau mohon itu Allah akan segera mengijabahkan karena doa dalam sujud doa yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh karena itu zaman rahmatullah maka di sanalah ada beda pendapat mana lebih afdol? Apakah lama ketika al-qiyam berdiri atau lama waktu sujud? Ada mengatakan yang paling afdal lama kita berdiri karena karena di dalamnya kita baca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Wah, ya. Fadilahnya luar biasa. Ada mengatakan paling afdal lamanya kita sujud karena sujud adalah kita paling dekat dengan Allah di waktu itu. Jadi jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala Eh, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda as-sajdatu ala sab'ati a'dham sujud itu di atas tujuh tulang ada tulang dahi ada dua tangan ada dua lutut dan ada dua kaki kita ujung kaki kita jadi di sanalah makna kemuliaan di sanalah makna kehormatan karena kepala kita yang mulia ini ketika berhadapan dengan Allah akan sejajar dengan kaki kita, kaki kita yang hina. Kaki ini yang paling bawah. Tapi seolah-olah Allah mengatakan, wahai hambaku, di hadapanmu, kepalamu sama nilainya dengan kaki. Yang bedanya adalah kualitas hati. Hatimulah yang membedakan antara satu dengan yang lain. La, inna akramakum indallahi atqakum di sana tidak lagi melihat fisiknya. Ha? Kalau fisik tentu kepala lebih mulia. Ya. Ha. Inna Allah la yanzuru ila suarikum wa ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah tak lagi melihat pada badan kepada harta Allah melihat kepada hatimu dan dan amal. Di sanalah semua nilai kemuliaan. Di sanalah bermuara dem, ke, ke, kehormatan. Disandalah nilai ketakwaan. Maka hidup ini adalah hati dan mati itu juga hati. Orang yang baik hatinya bahagia hidupnya. Orang yang baik hatinya nikmat hidupnya. Teringatlah satu kisah kisah Luqmanul Hakim. Barangkali kisah ini sudah pernah kita sampaikan tapi kita ulang-ulang kita untuk merefresh kembali pada suatu hari Luqman ini seorang seorang buta. Dia punya tuannya, tuannya mengatakan, Luqman, ini ada seekor kambing. Luqman sembelih kambing ini, nanti bawakan kepada saya daging yang paling bagus dari dari kambing ini. Luqman menyembelihnya, membawa daging yang paling bagus. Kata tuannya, "Apa ini Luqman?" "Ini adalah hati, tuan." "Oh ya, hati?" "Ya." Hati itu paling bagus. Esoknya, sembelih. Ada seekor lagi Lukman. Ini ada satu lagi. Nah, kamu sembelih ini kambing bawa kepada saya hat. Apa namanya? Daging yang paling buruk. Sembelih Lukman. dibawa lagi. Ini tuan. Ini apa? Hati. Apa? Hati ini yang paling buruk. Eh, kemarin kamu bilang yang paling baik. Ini sudah yang paling buruk. Bagaimana Lukman? Tuan. Itulah muara semua kebaikan itu adalah hati dan semua keburukan adalah hati. Semua kebaikan itu adalah hati dan semua keburukan itu adalah hati. Ketika hatinya baik maka eh, badannya menjadi baik. Ketika hatinya buruk maka badannya menjadi buruk. Ulah karenanya. Jadi oleh karena itu jemaah Nabi Allah inilah eh, bagaimana nikmatnya orang yang sujud, sujud memperbaiki hati kita. Dengan sujud itu kita dihadirkan rasa tahu Allah. Ya Allah, tidak ada kemuliaan, tidak ada kehormatan. Hanya engkau Allah zat yang maha mulia. Maka ketika orang merendahkan hatinya, Allah angkat harkat dan martabatnya. Jadi jemaah rahmati Allah. Allah mengatakan, Fasajadu illa ibris. Ibnu Katsir mengatakan hadza ikramun azimun min Allah taala li Adam. Ini adalah satu kehormatan besar yang Allah berikan kepada Adam. Adam itu Allah ciptakan langsung. Allah nafakha fihi min ruhi Allah tiupkan ruhnya. Nah, jemaah dirahmati Allah, lalu kemudian berikutnya adalah Allah perintahkan untuk sujud kepada Adam, simbol kehormatan. Allah ajarkan kepadanya nama-nama. Hamba Allah yang dimuliakan. Lalu iblis ini ada mengatakan dia adalah makhluk yang paling taat pada awal. Yang paling dekat dengan zat pencipta. Yang paling sungguh ibadahnya. Namun apa yang menyebabkan dia berbelok? Karena dia merasa lebih hebat daripada yang lain daripada malaikat. Ketika dia merasa lebih, ketika dia merasa lebih maka di saatlah itulah dia sudah menjadi makhluk yang kurang. Jadi orang yang saleh, orang yang merasa dirinya salah, dan orang yang salah, orang yang merasa dirinya saleh. Jadi zaman yang Allah Subhanahu Wa Taala, karena dia merasa lebih, maka Aba wa wa kana minal kafirin Dia enggan dia tidak mau sujud kepada Adam. Dia merasa lebih hebat kepada Adam alaihi salam. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Ya Allah, tidak mungkinlah saya sujud kepada Adam. Saya ini diciptakan, kau ciptakan dari api. Adam kau ciptakan dari tanah. Bukankah api lebih mulia daripada tanah? Ah ini. Dia kiaskan, dia analogkan bahwa penciptaan sumbernya api lebih mulia daripada tanah itulah yang menghalangi dia untuk tidak sujud kepada Adam maka ketika kita dia bersujud maka di sana ada istakbarannya. ada rasa nilai kelebihan kita di hadapan Allah naudzubillah min dzalik sebaliknya kalau kita sudah sujud kita sudah merendahkan hati kita di hadapan Allah Wa ma tawadha tidaklah ada orang yang bertawadhu kecuali Allah illa an rafa'ahu Allah. Allah akan angkat harkat martabatnya karena ketawaduannya. Jemaah ya yang Allah, tawadhu adalah adalah padi yang berisi. Tawadhu adalah padi yang kalau dia berisi dia terus akan merunduk dan merunduk hingga pada puncaknya tidak tawaduk padi yang kosong semakin dia tidak berisi, semakin tegak adanya pastikanlah setiap orang yang bertawaduk orang yang berisi berisi ilmunya berisi hartanya berisi karakternya berisi dengan kemuliaan-kemuliaannya jadi zaman rahmati Allah Subhanahu wa taala inilah nikmat orang yang tawaduk nikmat yang tak diperoleh orang yang tidak tawadhu. Jadi orang yang sujud adalah simbol ketawaduan. Orang yang sujud simbol akan kerendahan hati. Hamba Allah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala saking mulianya sujud itu malah dalam solat itu rukun-rukun yang lain kan sekali dia. Kita berdiri sekali ya, rukuk sekali, Ya, tidak sekali. Tapi sujud dua kali. Sehingga ada duduk di antara antara dua sujud. Al-julus bainas sajdataini. Saki mulianya sujud. Dia dua kali dilakukan sementara rukun yang lain kita lakukan sekali. Luar biasa maknanya jemaah yang Maka kita diperintahkan sujud. Sujud diperintahkan agar anak-anak kita menjadi ahli sujud agar keluarga kita menjadi ahli sujud. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu. Thumma qulna lil malaikati isjudu li Adam fa sajadu illa iblis lam min minas sajidin. Nah, jadi dia tidak pernah jadi tidak pernah karena Sajid ini adalah isim. If isim you feed with stimra. Selamanya dia tak pernah sujud. Karena sekali orangnya akan sujud, terus dia nikmat dengan sujud itu. Sekali kita sujud, kita terus akan hati kita minta untuk sujud itu. Sekali kita tak sujud, maka kita tidak pernah akan sujud. Jadi jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, filosofinya Allah bertanya, "Ma mana'aka alla, alla tasjuda id amartuk?" Iblis apa yang menghalangimu untuk tidak sujud? Ketika aku yang perintahkan kepada Aku, aku Allah yang menciptakan langit bumi ini, apa yang menghalangimu? Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar. خَلَقَتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقَتَهُ مِنْ طِينٍ Kata Iblis, Ya Allah, saya ini lebih baik daripada dia. Saya ini lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan aku dari api, engkau ciptakan dia dari tanah. Jadi zaman rahmat Allah, yang menghalang kita sujud itu, ada rasa takabur sedikit. Orang-orang eh, yang hilang takaburnya dia segera akan sujud. Dia dapat nikmat. Oh, dia langsung sujud syukur. Dia dengar wasjuru wa, wa dia dengar ayat-ayat tilawah, dia sujud tilawah. Wah, jadi sujud ini yang membuat dia diangkat kehormatannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jemaah rahmatillah, jadi apa benar bahawa apa yang dikatakan oleh iblis ini bahawa nah, api ini lebih baik, ya, maka kata ibnu Kasyir, fa'in tina anfa wa khairum min al-nar. Secara sumbernya bahawa tanah ini lebih bermanfaat dan lebih apa lebih baiklah. Ya, maka Allah ciptakan manusia dari tanah, karena tanah ini adalah zat yang paling kaya dalam tanah ini ada tanah itu sendiri di sana juga ada angin situ juga ada api kan begitu tanah itu kan unsurnya banyak nah, hmm, makanya kalau kita kalau kebanyakan anginnya ya orang lebih angin, orang angin lah. ya, ini unsur anginnya lebih banyak ada juga banyak apinya ini cepat marahnya nah, hmm, ya. ada banyak airnya lepi eh, lepi kedua lepi ketiga mungkin banyak airnya ya. Yeah? Jadi tanah ini adalah unsur yang sangat kaya. Maka Allah ciptakan kita dari tanah dan pada saatnya kita juga akan kembali kepada tanah. Minha khalaqnakum. Eh? Wa minha nu'idukum taratan ukhra. Minha dari tanah itu kita diciptakan dan ke sana pula kita akan akan kembali. Jadi oleh karena itu jemaah yang rahmatullah, hebat-hebat so, kita punya apa, rumah di atas tanah tapi tanahlah rumah yang paling hebat adanya. Kita boleh bikin apapun keindahan rumah kita di atas tanah, tapi tanah itu pula sebenarnya rumah yang yang sebenarnya. Jadi oleh karena itu jemaah yang rahmatullah, kata sebagian orang alim kalau kita bikin rumah yang bagus di atas tanah jangan lupa kita bikin rumah yang bagus di bawah tanah di atas tanah kita ada rumah yang menahan kita daripada basah yang menahan kita daripada daripada terik matahari jangan pula nanti di bawah tanah kita akan basah karena tak kita siapkan rumah dari hari ini sedekah kita wakaf kita, sedekah kita itu adalah elemen-elemen eh, yang akan kita gunakan untuk membangun rumah di bawah tanah. Wa Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sanalah Raudhatun min Riyadil Jannah, taman dari taman-taman surga dan di sana pula Hufratun min Hufarin Niran adalah lubang dari lubang-lubang neraka. Hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh kerana itu uh, tanah ini lian natina fihi ar-razana wal hilmi wal ana'ah wal numu. Kata Imam ghazali filosofi tanah ini tanah adalah sebagai sifat yang lentur. Tanah adalah sifat yang hilm yang eh, penuh kesabaran. Tanah itu adalah sifat yang al anaah al anaah ini maksudnya kehati-hatian, an-numu dan sifat yang menumbuhkan. Apapun yang kita masukkan ke tanah dia akan tumbuh berkembang. Ha, kita makan makanan, kita makan buah semangka. Ha, kita masukkan biji ke tanah. Bagaimana? Eh, ternyata sudah tumbuh berkembang dia. Rupanya tanah akan menumbuh kembangkan dengan izin Allah. Maka manusia dengan segala kesederhanaannya Allah berikan dia kemampuan tumbuh berkembang. Tumbuh berkembang, tumbuh badannya, berkembang spiritualnya. Tumbuh badannya, berkembang emosionalnya. Luar biasa. Jadi manusia ini makhluk yang unik yang Allah berikan yang penuh dengan kelebihan juga di sana ada kekurangan. Agar mereka saling mengisi agar mereka saling berbagi agar mereka bisa bersama sebagai hamba Allah. Ha, Allah Allah mengajak kita menjadi hamba-hamba yang saling bersaudara. Nabi mengatakan wa kunu ibadallah ikhwana. Jadilah engkau hamba-hamba Allah yang saling bersaudara. Wala tadabaru wala tadabahu wala tabaghadu. Janganlah engkau saling membelakangi. Janganlah engkau saling memurkai. Tapi jadilah hamba-hamba Allah yang saling bersaudara, bertemu berikan salam, ha? berpisah berpisah dengan salam. Itulah kenikmatan dalam hidup ini. Karena hidup ini tak mungkin dapat nikmat tanpa ada orang lain. Maka di sanalah faedah kita berbagi, faedah kita bermuamalah, faedah kita berinteraksi dengan satu dengan yang lain. Dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi oleh kerana itu itu makna filosofi tanah. Wan naru fihi al khifah wal surah Dan api itu adalah apa filosofinya adalah tergesa-gesa. Filosofinya adalah dia akan mem, apa membakar begitu. Tergesa-gesa tidak baik. Ya, kita fitnah ni itu, dengan berpelan berhati-hati di sana ada keselamatan dalam kehidupan kita. Hamba Allah yang dimulakan oleh Allah Subhanahu wa taala maka oleh karena itu filosofi tanah ini menjadi satu satu nilai tambah bagi manusia sebagai sebagai makhluk hamba Allah yang menjalankan fungsi-fungsi yang Allah berikan kepadanya untuk melestarikan alam semesta ini agar dia dapat bahagia dan membahagiakan agar dapat eh, apa dapat bahagia dirinya dan dapat membahagiakan orang lain. Kalau hanya sekedar bahagia kita, kita belum banyak manfaatnya. Tapi nilai kita bertambah ketika kita dapat membahagiakan orang lain. Jadi kalau kita bahagia, maka tebarlah kebahagiaan itu kepada orang lain. Kalau kita ada harta, maka berbagilah sedikit kepada orang lain. Kalau kita ada kesehatan, berbagilah kesehatan kepada orang lain. Jadi lebih kita itu pada kemampuan kita untuk berbagi sehingga baginda sallallahu alaihi wasallam khairun nasi anfa'uhum linnas. Manusia yang terbaik itu karena kemampuan dia untuk berbagi kepada orang lain. Wallah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala maka Adam alaihi salam Allah jadikan sebagai sampul kehidupan kita, sebagai ayah kita, Kehormatan Adam adalah kehormatan anak-anaknya. Sebagaimana Adam diperintahkan melestarikan bumi. Demikian pula perintah kepada anak-anaknya. Agar menjadi orang-orang yang melestarikan bumi ini. Dengan ibadah kepada Allah. Dengan ketaatan kepadanya. Ya, Jemaah yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Mungkin demikianlah beberapa poin yang dapat kita sampaikan pada kesempatan yang mulia ini. Hanya kepada Allah kita kembali. هدانا الله واياكم اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته